Ok, nyob zoo na. Hnub no kuv tawm tuaj hais daim video no muaj lub npe has tas qhov tseeb tawm tuaj lawm, Tsaav Yeej Yaj ua Moob lub ntuj YouTube ua zug kais. Vim tas Tsaav Yeej ua phooj ywg raug zoo nraug ib tug ntxhais Moob Nplog hu ua Ntses Xyooj no es kws peb tus tij laug no Tsaav Yeej Yaj no txhaj le txwv los yog mas txwv kom Ntses Xyooj tuaj thov Moob Mes Kas nyaj no na. Ob peb hnub no, ob peb vas thiv no mas peb lub ntuj YouTube no ua zug kais xwb yog vim tas Nkauj Ntses tuaj thov nyaj, Tsaav Yeej Yaj yog tus mastermind no na. Ces brother, tij laug Tsaav Yeej, kuv yog koj ib tug kwv na, kuv hu ua Xyum Yaj no, Hugh Young. Twb muaj ib tug hu ua Tsaav Yeej ua ntej koj lawm, Tsaav Yeej Yaj hab ntag. Tej zag thaum no koj tsis tau tuaj YouTube, koj tuaj li ntag, kuv tam sim koj tsis tau nrov no yom, hab tuab neeg tsis tau paub koj no ces tus Tsaav Yeej hluas no mas nws nyob Oklahoma, kab tas yawv muaj li 40 xyoo tej na, ces nws yawv hluas hluas xwb. Yawv tuaj nyob Oklahoma ces yawv ua xas ces yawv mag nteg na. Tus Tsaav Yeej hluas no mas nws ua saub yam koj ntag los sav nws tseem ua saub zog koj na. Nws tas nws yuav khu Moob, khu tsis tau Moob ces nws yuav tuag no na yom. Es Moob muab nws hais hais ib ntus na. Nws hais li ntawd tag tsis ntev ces ob peb hnub ces tau nplog muab nws cav kas lawm nrug ib co mev na, vim tas puab ua xas tom Oklahoma no na. Ces koj yog tus kws muaj lub npe Tsaav Yeej hab, Moob Yaj hab. Kuv saib mas koj yog peb tij lawm na, tej yog koj ze ze 60 xyoo koj yog peb tij lawm. Ces hnub no kuv yuav tuaj tham pem rau koj hab rau peb Moob. Nuav tsis yog kuv tuaj tawm tsam los yog tuaj ntuag koj, nuav yog kuv tuaj tham pem hab qha los yog mas yom. Kuv txawm yau koj los kuv txawm ua kwv los lam noog saib puas muaj tej lus yuav tau na. Tij laug Tsaav Yeej yom, kuv xav tas koj yuav nrov tom ntej na, koj yuav nrov tuaj. Kuv salute koj, kuv nuv koj, koj yog ib tug coj lawm tag na yom. Koj yeej ntse tag hab, koj txhaj le ua tau ib tug mastermind no kws muab peb lub Moob YouTube no tig pij leeg mas sib tshe thoob ntuj na yom. Qhov no ces kuv has tas koj keej lawm no, koj haib lawm no, ok. Kuv tam sim, koj tsis paub keep secret na, koj tsis paub zais koj cov lug na. Lwm tug tseem tawm tuaj ntuag koj, brother. Lawv kab pum tau sab twb tuaj ntuag koj ob peb dlaim video lawm. Nraug Moob Zoo Ib los tuaj has koj ib dlaim lawm hab, hab Tub Npis Lis los tuaj has koj ib dlaim lawm hab. Es kuv txhaj le xav tas koj yuav nrov na, koj yuav nrov li Pov Fwm Yej los yog li Tsheej Yim Lauj. Kuv yuav tsa ib co videos has txug qhov case no na, has txug Nkauj Ntses Xyooj tawm tuaj thov nyaj lug khu nwg lub tsev hov ntawm Moob Mes Kas na. Peb noog cov videos no es kuv mam le give commentary, kuv le mam has le kuv xav na. Kuv paub tej seem es kws tej zag mej tsis paub los mej tsis nwm txug na, ces kuv yuav has le kuv paub na, ok. Peb saib cov video no tau. Kuv Nkauj Ntses tawm los thov kev pab ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus uas nej cov muaj siab dawb siab zoo na. Qhov kuv yuav tawm los thov kev pab no, no mas yog kuv lub neej txom txom nyem ces kuv xav los thov kev pab na. Es hnub no kuv tawm los thov kev pab no ces yog kuv yuav thov tus tij laug uas Lis Ham thiab tij laug Aib Hmoob Pham Las Vej, tij laug Xeeb Lis, nrog rau Thoo Nis Xas Kais txhua leej txhua tus na yom. Nej cov uas kuv nyob rau saum YouTube no kuv hais tsis tau uas nej cov npe na yom. Kuv hais tsis tau nej cov npe, kuv saib pom nej txhua leej txhua tus tab sis mas kuv xav kom cov tij laug uas kuv hais nej cov npe los dhau no na, tus tij laug Lis Ham Yaj thiab nej txhua leej txhua tus uas nej los saib pom kuv lawm no ces nej muab sib share mus kom uas txhua leej txhua tus los yog cov nej muaj siab dawb siab zoo na. Kuv yeej xav tas ua caag Nkauj Ntses yuav has lug sloppy ua luaj na, has lug tom ntej tom qab has lug tsis meej li na yom. Cov YouTubers es Nkauj Ntses tuaj tuav npe qhov ntawm no na nrov nrov heev lawm, peb suav dlawg yeej tuav tau npe na. Tab sis Nkauj Ntses has tsis tau puab cov npe taag taag, has tsis tau puab cov npe meej meej, tso tsis tau puab cov dluab txwm txwm na. Le peb nov pum Nkauj Ntses tso tsis tau Tony Sky dlaim dluab, tso tsis tau Xeeb Lis dlaim dluab, hab has tsis tau Ham Eagle lub npe na. Yog tas nwg tsis paub ntawv Meskas na, le kws Eagle nwg has tsis tau Eagle ces nwg kuj has Ham Eagle lub npe Moob kag le kws Txooj Suav Ham no na yom. Txooj Suav Ham, Hab tsis hnov tij laug Lab Dlawb pem Alaska lub npe lawm, tso yav daim duab rau hov kuv tab sis tsis tuav yav npe li na. Nkauj Ntses Sij Hais ib tug hu ua Lis Ham Yaj no na. Lis Ham Yaj, sawv Lis Ham Yaj yog Lis Ham Yaj leej twg no los? Nkauj Ntses tuav nws npe ob zag, es sawv yog leej twg li na? Sov Ham Eagle puav leeg lub npe no na, Ham Eagle puav leeg txais tas Ham Eagle yog Lis Ham Yaj no na. Ham Eagle yog Moob Ham lawm es tus Lis Ham Yaj no yog Moob Yaj na. Es raws li kuv saib ces Aiv Moob Pham Lawv ib leeg xwb, yog ib leeg xwb kws Nkauj Ntses txhaj le tuav tau npe, tso tau duab thwj thwj yog yog xwb na. Yog li cas, vim li cas Nkauj Ntses tsis paub puab cov no zoo? Zoo li hnub ntawd Nkauj Ntses cia li sawv tuaj tuav puab cov ntawd npe xwb na, cia li tuaj thov puab nyaj xwb. Nkauj Ntses tsis paub puab li sub os. Raws li kuv saib na, peb txhaj le puv tas Lis Xeeb nyob tsis tug noj tsis qaab, Lis Xeeb muaj ntsis chim hab no mas. Raws li peb paub na, peb paub Lis Xeeb ib txwm tsis lam muab nyaj nyaib nyaib los yooj yim rau leej twg. Lis Xeeb cov Lis Xeeb tuab neeg paab paab na, cov ntawd yog Lis Xeeb phooj ywg zoo tsuav ua li kws Lis Xeeb has na, yuav tsum yog kuv phooj ywg li ob peb xyoos peb plaub xyoos, paub kuv zoo zoo es kws le mam thov kuv le mam paab no na. Ho yog ca le tawm tuaj tug qus qus hnub nua xwb ces ca thov Lis Xeeb xwb ces no, Lis Xeeb tsis paab na. Lis Xeeb tsis nyam cov tuab neeg zoo no na. Kuv txhaj le xav tas puas yog mas Nkauj Ntses, koj ca le tawm tuaj tuab tug tsis paub cov tij laug no npe zoo li hab tuav tsis meej, has puab npe tsis meej, has puab npe tsis taag, tso puab duab tsis txhij, ua li no xwb puas yuav tau noj na? Kuv xaav li hov. Tab sis tom qaab no peb lam paub has tas Nkauj Ntses muaj ib tug mastermind nyob tom qaab Nkauj Ntses no na. Ua li peb paub mas yom, tus ntawd ces peb lam thaam moo na. Tom ntej no peb yuav noog tij laug Tsaav Yeej Yaj thaam nrug phooj ywg Siab Zoo los yog Xwm Yaj na. Peb noog moo. Niag tij laug Hmoob Pham Lawv thiab koj ces neb ho tsis tshua muaj lus sib haum, tab sis mas kuv twb tuaj mloog koj cov lus tas na. Hais li koj hais mas yeej yog kawg rau kuv na. Yuav hais li koj hais xwb ces yeej yog kawg li, yeej yog kawg rau kuv lawm. Koj yuav kawg kuv cov lus los tau li os. Kuv tsuas hais rau koj ua kwv tias koj yuav kawg kuv cov lus tso rau Hmoob Pham Lawv mloog los kuv yeej kam na. Vim tias kuv yeej Meskas, koj yeej paub tias koj tus tij laug ntawd mas siab kub kub, siab ceev ceev mas npaum ua li ua koj ua dhau hluav taws hlaws pob tw xwb na yog. Ces peb zam xwb na, kuv qhia koj na, peb sawv daws zam xwb. Qhov teeb meem kuv los nrog koj tham no mas ua kuv yog tus pheej pais ua saub ces kuv mus nrhiav tau Nkauj Ntses na. Kuv pheej mus saib saib cov neeg txom nyem ces kuv mus nrhiav tau Nkauj Ntses ces Nkauj Ntses tus txiv tuag li qhov nej paub, tus me nyuam tuag li qhov nej paub, tab sis mas Nkauj Ntses lawv yog Nplog na. Ces kuv thiaj mus nrhiav tau Nkauj Ntses, Nkauj Ntses quaj quaj tas zog na, hais rau neb ob tug kwv mas. Neb ob tug kwv hais tias Nkauj Ntses quaj quaj ces kuv kuj tsis pom qab li cas ces kuv tias kuv mas kuv yeej muaj poj niam me nyuam tab sis mas kuv pheej ua saub, saib rau Thaib teb, saib rau Nyab Laj teb, saib rau Nplog teb, saib rau teb chaws Amelikas no no ces hu cov neeg txom nyem no mas lawv hu kuv ua saub xwb no na, lawv hu kuv saub ces kuv tias nyuaj heev ces kuv hais no koj los koj twb muaj YouTube thiab ces ntev ntev koj nyuam qhuav tau li plaub tsib caug li 20 30 xwb ces kuv muab uas yog iPad lawm no lub npe rau koj ces koj sau, sau ua uas yog Pham Lawv, kuv yeej tsis paub tias Pham Lawv lub npe hu cas xwb na. Peb lam yog xeem Yaj li koj hais yus nqaij puab yus xwb ces sov xwb no yog ces kuv thiaj li muab Pham Lawv, kuv thiaj li muab uas Xeeb Lis, ces kuv thiaj li muab uas yog Ham Ib Nkaus, yog Ham Ib Nkaus thiab Xeeb Lis nkawd mas kuv ntseeg hais tias tej zaum nkawd muaj nyiaj ib yam ob tug no nplua nuj na. Ces kuv thiaj li muab uas tus kwv Tony Sky li ntawd, ho tus Liaj Dawb mas yog nws mus nrhiav nws os. Yog uas Nkauj Ntses nws mus nrhiav nws ces Nkauj Ntses cia li muab uas Aiv Hmoob Pham Lawv, thaum kuv hais mas kuv hais tias thaum koj yuav ua na, thaum koj yuav muab tso hauv YouTube mas koj tsum tham ua ntej na, mas tsev thiaj tsis nchuav. Nws ua tau ces nws cia li tsis hais kuv li na, tus me niam ntxawm thiab me kwv ntxawg. tawm ces kuv mus saib ces o, tas los vej, hais ib nkaus, dawb yog tub qaug xeeb li lauj. Ua ib siab qhia rau Hmoob Pha La Ve los yog. Kuv thiaj ua ib siab qhia tias kuv yog tus ua, tam sim no kuv ua nej mas sib ceg thoob ntuj lawm na. Mas yog tim kuv txoj kev uas kuv pheej mus hlub cov niag neeg txom nyem na. Qhov uas kuv tham qhia neb os, Neej Zoo ib mas yog kuv tuaj thov nws hais na. Kuv yog tus tuaj thov Neej Zoo hais rau Xeeb Lis es kom uas seb puas tau me ntsis nyiaj coj los ua Nkauj Ntses lub tsev. Vim yog hais tias thov cov Hmoob Yaj no ces nws tsis yog lawm mas koj tsum nrhiav kom tau cov Hmoob Xyooj. Ces kuv ho mus thov Kos Xyooj ces Kos Xyooj tsis kam yog. Kuv mus thov Kos Xyooj ces Kos Xyooj tsis kam rau qhov Xeeb Lis twb hais kiag rau uas Kos tus kwv Tub Xyooj tso ib xo rau Kos lawm no yog. Lawv sib phiv dab tsi tso ib xo rau ces kuv tias yog nws yog li ko los ces kuv twb ua tas kuv tswv yim lawm thiab ces tsis pom qab ua li cas. Pem uas yog Hmoob Pha La Ve los nws hais tias hlob, tsis tau nyiaj li thiab xyov ua cas lauj. Es koj rov qab kaw ib qho lus, koj rov qab kaw ib qho lus tuaj rau kuv, kuv muab tso rau hauv no ces kuv thiaj li kaw ib qho lus li nej hnov. Kuv lub npe sau hauv ntaub ntawv mas hu ua Tub Fwj Yaj no na. Tub Fwj Yaj, yog. Tub Fwj, ho lub npe hu ua uas Ntsa Yeej mas yog kuv mus nrhiav lub kom sawv daws tsis muaj kiag es coj los tso rau hauv Facebook xwb os. Ok, mej tub nov ne yog, mas txhua tsav txhua yam qhov teeb meem nrov ntxhuv quav quas nab rau puag saum YouTube has txug Nkauj Ntses mas tim tug Ntsa Yeej vuab tsuab qav neeg nuav xwb os kwv tij Moob os. Thaum kuv muab hu Ntsa Yeej vuab tsuab qav neeg, kuv tub has kuv qhov clip video kuv ua tas tim peb cov nam Moob Meskas muab puab cob ua tuab neeg thov khawv ua tuab neeg tub nkeeg ne. Tes nub nua tug nyuas ntsej muag Saub Vwm vuab tsuab qav neeg nuav nws txhaj le lug qha Nkauj Ntses, kom Nkauj Ntses tuaj thov khawv ces ua tsis tau le lub sab xaav tes suav dlawg txhaj muab Nkauj Ntses tsawm, muab Nkauj Ntses thuam moog thuam lug. Mas has tag tag lug yog yuav, yog tag tag lug mas Ntsa Yeej vuab tsuab qav neeg na koj yuav tsum tau moog ua nws lub tsev kom tav quas los rua nws nyob kom tsim nyog qhov suav dlawg muab Nkauj Ntses tsawm mas has le, yog Ntsa Yeej os, ho yog koj tsis ua le nuav es koj tseem yuav lug moog thov tug ub tug nuav kom tuaj moog paab hab, tseem txwv tsis pub suav dlawg has Nkauj Ntses hab mas koj lub ntsej muag plhus koj mas qav neeg dlhau heev lug na. Tij laug Ntsa Yeej na, kuv xav nug koj na, ua caag koj kam phooj ywg sab zoo tso koj cov lug mej sib tham nuav tawm rau qaab ntuj tawm rau YouTube nuav peb suav dlawg nov na? Cov lug nuav ib co secrets na, ua li Moob has na secrets. Cov lug ib co lug tub tub na tsis pub leej twg paub na, ua caag koj muab tso tawm na kwv tij? Xuab kawg nkaus los ob peb xyoos tom qaab koj le has tawm mas. Ua caag tub tsis tau thov tau nyaj rua Nkauj Ntses koj tub muab tso tawm lawm na? Koj cov lug nuav na, tua tau koj tug character na, tua tau koj lub npe na, ua tau tuab neeg saib koj tsis muaj nuj nqes na. Kab pum toj sab txhaj le tuaj muab koj lwg ob peb dlaim video. Tub Npis Lis tub tuaj has koj lawm hab. Tam sim no ces nrog Moob Zoo ib tug Moob Xyooj ntawd na, tub Moob Xyooj tub tuaj muab koj has lawm hab. Es Xeeb Lis puas yuav tuaj muab koj lwg hab? Xeeb Lis hab Kab Pum Toj Sab ob tug yog ib tug lawm. Kab Pum Toj Sab has dlaab tsi ces yeej yog Xeeb Lis lub suab hab lub npe hab ntag lawm. Kuv tsis yog tuaj ntuag koj na brother Tsav Yeej. Koj yog ib tug tij lawm ces zoo hab phem los kuv tsuas qhuas koj. Thaum kawg kuv le mam qha tas kuv qhuas li caag no na. Ho tam sim no kuv yuav tham koj qhov koj ua tsis yog lawm. Qhov koj ua tsis yog ces koj tso cai rau phooj ywg sab zoo muab koj cov lug meb sib tham no na tso tawm rau nwg tshooj es tuab neeg nov na, qaab ntuj no nov na. Koj txhob chim rau phooj ywg sab zoo, mas koj yeej yog tug kws has tas kuv phooj ywg sab zoo muab kaw ntag tso tawm ntag, tso tawm rua Hmoob Pha La Vej nov, tso tawm rua txhua leej txhua tug nov no na. Es koj cov lug no sis xyov Hmoob Pha La Vej puas tau nov hab. Yog ntawm nov no ntshe yuav tseem yog kub rau koj hab tsis paub hab, brother Tsav Yeej. Koj muab koj cov secrets no thuav tawm rau qaab ntuj no nov tsis zoo na brother. Puas yog has tas koj txhawj xeeb has tas phooj ywg sab zoo hab Pha La Vej ob tug yuav sib ntaus sib tshia sib tua huv YouTube, koj tuaj ntxag phooj ywg sab zoo los caag? Ok, koj tuaj ntxag yuav los ok los mas, kuv tab sis txhob pub cov lug no tawm rau peb nov mas. Kuv los tham ib yam nkaus, kuv tham koj tuab cov lus no rau phooj ywg saib zoo tag tag. Txawv los txawv me ntsis me ntsis xwb, kuv tham li koj tham rau phooj ywg saib zoo na. Kuv kaw ib co lus rau phooj ywg saib zoo, kuv hais ib yam nkaus koj hais no lauj, tab sis kuv tsis pub phooj ywg saib zoo muab tso tawm. Hab kuv tsis yog tus mastermind na, kuv tsis yog tus kws tuaj haub ntxag nkauj ntseg tuaj thov nyaj na, ces kuv tsis yog tus mastermind ces phooj ywg saib zoo tseem muab kuv cov lus tso tawm los tsis muaj qab hau dlaab tsi, tsuas yog kuv qha phooj ywg saib zoo tas kuv tsis txhob tawm tsam iPaleo xwb no na yom. Tij laug Tsav Yeej, koj mas koj yog tus mastermind na, koj yog tus sab tshaj plaws na, koj yog tus puppet master na, ua li kws cov puppets yog cov kws la voos rau koj na, koj ob txhais tes khoo tag nrho cov puppets na. You're the puppet master, you're the mastermind. Koj tsis txhob qha koj cov secrets rau tuab neeg qab ntuj no paub mas. Koj tseem tso koj cov lus, koj cov dirty secrets no, koj tas koj mus haub tus ub tus no tuaj thov nyaj li ub li no, es koj yog tus master no na. Koj hais li no ces Meskas has tas it smells, tsw tsw na, tsw tsw, txhua leej txhua tus hnov xwb ces luag yeej has tas ua caag tsw phem ua luaj. Caag Tsav Yeej es zoo li ntsia caag khaws tsis tau secrets, tseg tsis tau secrets li no na. Brother Tsav Yeej, caag koj tsis nyob twj ywm mas. Koj nrug phooj ywg sab zoo sib tham li no los ok los mas. Kuv paub tas koj xav nqug phooj ywg sab zoo, phooj ywg sab zoo ib tug kwv tij na, koj xav nqug nws lug rau koj qhov inner circle na, ib paab ib pawg me aiv na, es koj nqug nws lug hab kom nws paub txhua yam no kuv tam sim txhob pub cov lug tawm mas. Keep your secrets locked up. Zais koj cov lug no zoo zoo na, muab kiag ces xauv, muab zais zoo zoo. Plaub tsib xyoo ob peb xyoos tom ntej koj xav has los le mam has rau tuab neeg paub. Tau nyaj li caag los xa rau Nkauj Ntses xwb ces yog hauj lwm lawm. Kuv xav mas zoo li koj paub kuv tam sim xyov caag koj ca le xav xav muab nthuav tawm rau tuab neeg paub na yom. Koj tseem qha tawm tas koj mus thov neej zoo ib tuaj has Xeeb Lis hab lawm, tuaj has Xeeb Lis, tuaj haub Xeeb Lis, tuaj ntxag Xeeb Lis los yog los mas kom Xeeb Lis ca le ua tsev rau Nkauj Ntses xwb no hab lawm. Xeeb Lis tub thev tsis tau puab cov Moob Xyooj ntawd le na. Leej twg has puab ces Xeeb Lis muab lawg xwb na. Brother, puas yog li neej zoo ib has mas koj hu li 90 zag kom Xeeb Lis ca le ua lub tsev rau Nkauj Ntses xwb mas. Qhov no ntag los qhov kws tsaa chij lab kws Xeeb Lis pum tus chij lab ntawd na. Xeeb Lis tas cov nyuag tuab neeg no yog leej twg ne, sij has kom kuv ua tsev xwb. Kuv tub has tas kom muab 2500, ib leeg ib tug muab 2500 ces tau li cas los kuv le ntxiv tag nrho na. Mej tsis muab ces kuv tsis muab hab no ces Xeeb Lis txhad li chim kawg ne. Qhov no sis Xeeb Lis pum tas mej haub mej ntxag mej yuam los yog mej dlaag Xeeb Lis ua tsev rau Nkauj Ntses xwb no lawm. Xeeb Lis yeej has tas tsis muaj leej twg yuav yuam tau, khuj tau, quab tau, yuam kom Xeeb Lis ua lub tsev no na. Brother Tsav Yeej, kuv pum tas koj yog tus mastermind na, koj yog tus kws txhaaj caaj qaum los yog mas, tus mastermind, tus txhaaj caaj qaum, tus puppet master, tus kws tuav tag nrho txhua leej txhua tus nyob ntawm koj lub xib teg na. Kuv pum has tas koj txwv tau Moob Xyooj hab Moob Thoj ua ib ntsug rog no. Nkauj Ntses Xyooj hab Nkauj Ntses Xyooj cov nug na, le kws neej zoo ib puab na, against Paj Ntsais Thoj hab Nkauj Ntsuab Thoj, Xwm Yaaj puab los mas, Xwm Yaaj quas puj yog Moob Thoj. Ces qhov no ces peb Moob saib ces peb Moob nim saib has tas zoo le kws Moob Thoj ntxub ntxub Nkauj Ntses no kuv tam sim tsis yog na, yog muaj ib tug mastermind tuaj saab sau. Tsis tas li ntawd na, koj tseem txwv tau Tony Sky hab Paj Ntsais Thoj ob tug ua ib ntsug rog luj tshaj plaws li hab na. Tony Sky muab Paj Ntsais Thoj thuam ti nkaus txha. Paj Ntsais Thoj los tsis dlog dlig hab lawm, yeej ua nws Tony Sky thim thim hab. Tij laug Tsav Yeej, koj puas paub, Tony Sky hab Paj Ntsais Thoj ob tug yog phooj ywg zoo heev na. Ob tug yog kuv phooj ywg hab, kuv paub ob tug hab. Tony Sky hab Paj Ntsais ob tug yog phooj ywg zoo heev, ob tug sib paub thaum 2017 lug na. Tuab ntsais muag xwb es ob tug sib pov bombs mas haib tsis haib ua cuag li kws Russia Ukraine xwb. Tej peb paub tsis txug los ob tug muab has ob tug muab laim mas, kuv koj mas ndlog kiag kuv kuv mas ndlog kiag xwb na. Ob tug yog phooj ywg zoo npaum nuav lawm es ob tug sib thuam luj npaum nuav na. Vim li cas tuab neeg pum li nuav na? Peb cov outsider, peb cov nyob sab nraud peb pum li nuav na. Peb pum tas koj hais kom Tony Sky tiv thaiv Nkauj Ntses tuag nthi, Paj Ntsais yog tus kws tuaj Xeeb Lis tog. Paj Ntsais Xeeb Lis ob tug txhad le pum tus chij lab na, ob tug txhad le tas tshaib fawb saib yog dlaab tsi, tshaib fawb saib qhov tseeb yog le caag no na, ob tug txhad le xa nyaj rau Nkauj Ntses tam sim muab thim kiag lawm. Zoo li kws tsw tsw na, Xeeb Lis txhad le sab tsis tug li na, Xeeb Lis txhad le muab nyaj thim kiag lawm na. Yog li nuav Tony Sky hab Paj Ntsais ob tug txhad le ua rog ua ntuj lab teb ntsuab mas la qa pis le peb pum nuav ntag. Tsis tag li ntawd na brother Tsav Yeej na, koj tsum rau lub tshaj plaws na, peb pum tom qab na yom. Sab, cia kuv has txug Ipalavi hab Tony Scott tus ua ntej. Xyov koj tuav Ipalavi hab Tony Scott ob tug ua ke ua li cas na. Tab sis koj tuav tau ob tug ua ke lawm, koj muab ob tug taug tau ib txuj kev lawm, koj yuam los yog koj has tau ob tug tiv thaiv nkauj ntseg zoo heev. Mas mej lub hom phaj na, mej suav dlawg koom tau lub hom phaj kom nrhav kom tau nyaj los ua nkauj ntseg lub tsev no na. Kuv qhuas koj rau qhov no na. Tony Scott hab Ipalavi ob tug mas yog ob tug nyuj es kub zuag tshaj nyob sau peb cov YouTube no na. Tuab plag xwb, koj muab ob tug, koj pleev ntsev rau ob tug xwb ces ob tug sib seej lawm ces ob tug lug nyob tau ib lub taj lawm tag, ob tug lug tiv thaiv koj tus tuab neeg, mej suav dlawg muaj tuab lub hom phaj nrhav nyaj ua tsev rau nkauj ntseg. Tej thaum kuv xaav mas kuv mas xaav luag na mas qhov Tony Scott hab Ipalavi ob tug mas zoo li hov txob qhov muag xwb, kuv tab sis ob tug mas koj ua kuv, kuv ua koj mas moog tuab lub hom phaj taug tuab txuj kev vim tas koj tuav ob tug na. Qhov no kuv qhuas koj na. Kuv pum tau tas koj tuav tau ob tug mas rau qhov ob tug ntsug rog yaav taag lug na, es koj muab ob tug nreg na, ces ob tug nav thwm koj rau qhov no ob tug txhaj le lug ua koj txuj hauj lwm no. Ces qhov tsug rog kawg kuv tham no ces yog phooj ywg siab zoo hab Ipalavi ob tug ntag. Yeej yog koj tus mastermind na, phooj ywg siab zoo tsis paub na yom, ces phooj ywg siab zoo sij tshaum taag zug ne, tshaum taag zug, tshaum taag zug. Ipalavi nyaav sab los pob ua li koj has na, Ipalavi tas hlob tsis tau nyaj le no na, ces Ipalavi txhaj le nyuaj sab es yawg txhaj le muab phooj ywg siab zoo lwm. Phooj ywg siab zoo los yeej kub hab yeej heev hab ces txhaj le tawm tsaam yawg tij laug hab. Es kuv nim no los yeej tau tuaj cheem ob tug hab na, vim tas kuv tsis xaav pum ob tug ua rog na. Ob tug yog kwv tij zoo ob yam no na. Tab sis tuab ntsais muag xwb na yom, tuab ntsais muag xwb es phooj ywg siab zoo los nqug zog ib tog tuaj, Ipalavi los nqug zog ib tog tuaj, ob yam no yuav sib nplawm sau YouTube no na, yuav tua YouTube li ub li no na yom. Peb Moob ca le xaav tsis thoob li tas mas yaav taag lug na. Ipalavi hab Tony Scott ob tug yog ob tug tsuv heev tshaj plaws na. Ob tug tub sib tu sib tu, nyob tsis tau ib lub haav na es ob tug txhaj le sib tawm. Tab sis zag nuav es cov ob tug has tsuas lug ua ke, lug tiv thaiv nkauj ntseg mas heev li heev, tsis pub leej twg has ib lus phem rau nkauj ntseg le. Qhov nuav kuv los yeej xaav tsis tawm li hab na. Until koj muab qha tawm ne, koj muab nthuav tawm ne. Kuv saib mas qhov no mas txhaj le yog koj qhov koj ua tsis yog na, koj muab qha tawm, koj muab nthuav tawm rau tuab neeg qab ntuj no paub, rau peb Moob thoob YouTube no paub. Koj zoo li ib tug puppet master na, suav dlawg dance rau koj na. Koj yog tus control, koj yog tus nyob sau top tag nrho, koj yeej yog tus ntse tshaj hab los mas yom. Kuv qhuas tas koj yog tus ntse tshaj na, koj txhaj le muab peb cov YouTuber no kiv na. Cov YouTubers no koj muab kiv moog moog lug lug mas sib tawm tsaam li no, Moob Nplog los sib tawm tsaam Moob Xyooj against Moob Thoj. Ob tug phooj ywg zoo zoo li kws Tony Sky hab Paj Ntses ob tug los tuab ntsais muag xwb, ob tug sib lawg mas haib tsis haib. Ob tug kwv tij zoo zoo li kws phooj ywg siab zoo hab Ipalavi ob tug los tuab ntsais muag xwb ca le sib ntaus yuav tua YouTube. Yog vim li cas? Yog vim tas koj yog tus mastermind na, koj yog tus sab tshaj plaws puab na. Puab suav dlawg yeej muaj cuv ua rau koj hab no na. Puab suav dlawg yeej ua ne, puab txhaj le ua li koj has no na yom. Qhov no kuv muab xav mas muaj ntsis txaus luag na. Txaus luag tag lauj. Cov kwv tij phooj ywg, kuv tsis has tas mej ua no na. Kuv has tas, qhov no yog kuv has tas mej tshuav Tsaav Yeej nqe no na. Leej kws Ipalavi Tony Sky na yom, Tsaav Yeej ua dlaab tsi rau meb lawm es meb tshuav Tsaav Yeej nqe, meb txhaj le muab Tsaav Yeej tuav sab ua luaj, Tsaav Yeej txhaj le tuav tau mej tag nrho na. Txawm li cas los, brother Tsaav Yeej yog, Mis Kas muaj ib lu lug, Mis Kas muaj ib qho proverb has tas, tus tuab neeg tsis muaj twg has le ces tsis zoo dlaab tsi. Yog has zoo has phem los luag has yug ces yug nrov lawm no na. Ok, zag nuav koj yuav nrov, zag nuav koj yuav nrov na, zag nuav koj tus YouTube yuav nce na, ces koj yuav tawm tuaj nrug peb Moob ua YouTube ces zag nuav na. Ces lus kawg no na brother Tsaav Yeej, kuv qhuas koj na, kuv has tas koj yeej ntse tag, koj txhaj le ua tau tus mastermind, koj txhaj le tuav tau peb cov tub YouTube no huv koj xib teg, koj tas kuv ua dlaab tsi ces puab ua li koj has xwb. Qhov no ces yeej has tas koj ntse lawm no mas. Suav dlawg tuaj has koj, Kab Pum toj sab ib tug tsuv heev lawm hab, tsis muaj leej twg has tau Kab Pum lawm hab na. Yawg tub tuaj has koj na. Ces yog koj heev tag li koj has ces nrug Kab Pum sib lwg rau peb saib na. Ok, rau quav ncauj xwb, nrug yawg sib lwg ob peb zag ces meb rov qaab nyob tug mas. Nco ntsoov tas Kab Pum hab Xeeb Lis ob tug yog ib tug, Kab Pum has li cas ces Xeeb Lis yuav li hov los yeej yog Xeeb Lis has li hov hab no na. Es peb muaj mej xaav li cas? Peb tus tij laug no na, peb tus tij laug Tsaav Yeej no na, nwg tuaj qha tas nwg yog tus mastermind, nwg kws tuav peb cov tub YouTube no rua nwg lub xib teg na. Es peb txhaj le sib tawm tsaam ua zug kawg. Kuv mas kuv has tas yawv ntse, yawv yog kuv ib tug tij laug ces kuv has tas yawv ntse xwb no. Mej ne, mej has li cas? Ok, nyob zoo tag nrho mej na.